Ko lah patuik diservis komputer, Pak. Bisa di Kayu Aro ado, bisa. Agak macet. Yo, Dok. Sabanta. Pak. Manga, Pak? Ba, sarok, lai aman? Aman, Pak. Tu, ko PBB, Pak, mintak ka warga, Pak. Oh, peti. Iyo, pajak. Tu sado sudah, sado, Pak. Ko lah cukuik sado kan, ndak ado nan apo, nan unggak ndak ado, yo? Ndak ado. Ndak ado, ndak ado. Yo, khusus untuak sarok, bisuak parluasan Apak tambah mungkin ka Padang. Padang ma, Pak? Di Padang. Jauah Padang, Pak. Yo, bisuak Apak antaan, bisuak Apak japuik antaan. Iyo. Tu kok sagadang tu bana wilayah awak dah. Dia gancak, Ustaz. Indak pi wak nagari wak, ses kok, yo, Pak. Itu persuasif. Mambantu nagari sabalah tu sakali-sakali tu ado. Ado dalam program. Itulah diatur dalam program camat. Nah. Oh, saling membantu tu persuasif. Persuasif. Nah, Godok. Iya. Kalau 8 tahun jadi hansip baru, ya. Iya, 8,5 tahun. 8,5 tahun. Baa rasonyo? Oh, ndak lamak. Baa lo ndak ka lamak karajo, ha? Tapi ndak bagaji. Pamberang maliang. Hah? Pamberang maliang. Maliang lah nak berang ni. Cuma maliang ini lah agak ganas-ganas, ini lah agak takuik den dia. Untuak itu mah doa. Lah 8 tahun ya, Godok, ya, Rio, ya. Ha, ya. Saatnyo Godok Apak agiah sanjato. Sanjato apo? Sinapang. Sinapang? Ini Apak agiah sinapang, kato. Sinapang ko apo? Ah, ko nan sinapang. Nah. Ko? Apak kalau sakik-sakik, ko. Iya. Ah. Biasonyo Apak nan makai. Iya. Jadi, ma tahu kok untuang bisuak kok iyo lah jodoh di Godok, Godok nan makai sanjato ko, ya. Oh, ko sinapang ah. Nah, ko nan sinapang. Oke, keren, pakai tu kan. Ha, puta kapalonyo, bako mati Godok. Ha, nah. Ya, Rio. Jadi lah saatnyo, Pak. Ko lah ado peluru apo lah? Uci. Peluru lah. Uci lah ado lah. Uci, uci lah, Pak. Uci ko kacang-kacang. Oh, kacang-kacang peluru. Ya, samo jo peluru kendari, basoka, mariam, samo iko. Jadi sakali tembak tu hancua ciek nagari tu sakali. Weh, ciek nagari? Iya, ciek nagari. Nah, jadi harus kawat deh. Iya, kawat, iya, kawat. Jadi harus berhati-hati bana Godok makai tu. Nah, ko namonyo patikan. Percikan. Nah, patikan, ndak percikan. Ko patikan. Ko teropong. Oh, teropong ko apo? Nah, teropong tu untuak mampagadang sasaran. Oh. Nah, kalau sasaran sagadang samuik, bisa sagadang rumah tu, Pak. Nah, ko namonyo tangkai. Tangkai ko apo? Tangkai sinapang. Iko harus dicas tigo kali saminggu. Nah. Waduh, baterai ya? Ya, pakai baterai. Kemudian iko pisau. Nah, iko pisau, kalau nampak musuah, ko diantak. Oh, ko fungsi pisau ko katiko uci abih kah? Ah, abih uci, antak iko lai. Nah, tu nan partamo. Ko ujuang ko, katiko ka manembak, ko lah tutuik. Oh, batutuik lu. Nah, jadi sakali patiak, tutuik sakali. Sakali patiak, tutuik sakali. 100 patiak, 100 kali pulo manutuik. Kalau ndak tutuik? Ndak mampanya ka dalam. Oh, lapeh pacik ko. Ah, lapeh pacik. Ndak biaso gerem tu tembak nak tu tutuik, Pak. Saya tahu, eh. Ah, ko gerem yang modernnya. Hah? Ko gerem yang modernnya, tapi umuanyo lah lamo. Jadi, kalau sejarah senapang ko umuanyo dari 1243. Weh, lamo mah. Kudun Jamitak. Hah? Rawi Sungkiti, Limpa Canireh, Ragak Canapu, Sungkin. Tu? Tu turun temurun senapang. Oh, macik senapang ko. Nah, terakhir. Di bakarek-karek, Pak jo nyo. Ha, bakarek-karek. Yang Sungkin tadi tu anak laki kakak dek Uwo. Oh, dinyo pahlawan dulu kah? Ha, nyo pahlawan dulu. Katiko parang a nyo macik ko kah? Diponegoro dulu. Itulah lamo tu. Nah, dan itu mungkin ndak awak kaji lai. Kini ko, senapang ko karano dek lah tibo di tangan Apak, Apak titahkan ka Godok. Untuak keamanan nagari. Siap, Pak. Siap, Pak. Nah, jan dipinjam urang Sirio, nyo lasak. Ndak nyo sapu sia anak. Ha, ni jalannyo tukang sarok. Iyo. Di, ko kok coklat warna kang karek? Iko coklat ko dulu ko dicat. Nah, ko dicat. Kang karek. Nah, nan iko cat merah, ko cat putiah. Jadi lamo-lamo perubahan cat itu tu biaso. Oh, apo mah? Samo ka bunglon. Ah, bunglon. Submitif namo tu. Submitif. Lah, ambo apak sarahan ka Godok ah. Ah, deh, Pak. Jagolah elok-elok, mudah-mudahan nagari awak batambah aman. Ko nak kawa maliang masuak ka nagari. Lah, Rio. Ah, karajo samo se lah elok-elok, kini bakarajo lah. Ciek maliang, ciek kapalo urang anak. Ah, tu dia. Apak ndak ka banyak kecek lai, Rio. Ah, mungkin ndak. Sanjato untuak awak ado, Pak? Tukang sarok alo ka diagiah sanjato. Sapu sanjato lah. Iyo. Sapu, tu bek sampah, tu sanjato tukang sarok, anak, Pak. Pak, ado urang maliang ko kan bisa. Ndak takana, yo, dari jalan nampak kinjek tu. Ah, mintak-mintak sanjato pulo. Iyo, bodoh, biaso. Lah, kini karajo salah. Oke, Pak. Siap, Pak. Di ka Padang tadi iyo tu, Pak? Iyo. Ndak ka bagarah bagi apak. Jan ngecek je lah, apak lah sakik ah. Nah. Kini sakali pulang. Ah, dak sabodoh bana. Nan ka Padang tadi je, tak? Nan ka Padang tadi je, tak? Umpan tangan awak je. Padang kau, Padang lah nanti. Untuk aja yang jatuh, awak dapek yang jatuh. Oh, kau Padang. Alai, oh, alai, alai. Ka basanapang jak Godok pulo. Yo, gi awak sanjato kok, ah, itu cak apa? Cak cian. Tapi apak suruah manyapu ka Padang, sanjato aja. Yo, Padang, ah, jauah Padang, Pak. Jauah Padang, jalan kaki kau ada, Pak. Tu apak agiah motor. Hah? Pakai motor apak. Tu dia, Honda dinas? Ya. Ha, ha. Alah. Ha, ko motor pusako zaman Japang lai tu. Nah. Iko ndak bisa diracak lai, Pak, ah. Wah, lai bantuak ah. Paringgu ah. Eh, tu biaso. Bakarek-karek apo batua tu biaso. Cuma tanagonyo kuek. Nah. Yo, tanago kuek, nak iduik baa caro? Eh, bisa iduik di Padang ko. Dorong ka Padang dulu. Nah. Dorong dulu ka Padang, tibo di Padang isi minyak. Engkol. Iduik, eh? Iyo. Kalau di siko diisi minyak, tantu yo iduik, eh. Nah. Tu samo jo indak tu. Ya, kalau ndak kuat, tu dorong kan ka Padang lu. Ya, dorong sajo, ya. Lah, beko maambiak motor ko, ko samak-samak ko jan angkek. Lah, samak-samak ko bia sajo. Elok-elok mambinjek motor ko. Lah. Tu dah bawa jo samak-samak, eh. Iyo, elok-elok bantuak mambinjek rambuik tapuang mah. Tapuang ndak taserak, rambuik taambiak. Isi minyak di Padang mako lah, dorong ka Padang dulu. Jan di siko lu isi minyak. Oto Pak se, Pak, salang, Pak. Oto Pak santa, Pak. Oto apak tapi rusak. Itu oto Pak muko. Iyo kan rusak, ndak iduik lah. Ndak ado bagi oli bagai. Tu oto apak badorong, oto tu kamari tadi. Iko ndak, Pak, suruah ka Padang iko. Padang lah isi minyak. Ndak. Dok, ado maliang, Dok. Ado maliang lah. Hah? Hah? Oh. Kurang aja nyo, bah. Ma? Iyo no. Ma? Tu ado baruak ambiak karambia urang tu, ah. Tu mangko aman? Eh, tembak, eh. Baruak, eh, atau urang, eh? Oh, karambia, eh. Ma kah? Nampak den jauah siko. Nan pip teskop, jan karen lah suaro urang tu lah dia. Salang lah, Dok. Wah. Kan pandai pakai tu. Ai. Salang lah. Tu baruak tu ah. Ma kah? Dua. Nampak. Nampak ni. Ni nah. Ni ado takang kah? Hah? Ado takang? Kuah. Kuah. Ya. Kuah. Ya. Ni. Tak, yang. Mau apa, eh? Tak nampak je ni. Hah? Ah, apa? Yo. Ndak, iko ko dicaliak dah. Kuah. Kuah. Ah, tu ado mato sinan tu. Ah, tu ah. Ah, tu ah. Nampak. Eh, buka lu ni, ciek, pi tembak, ciek, buka, ciek mah. Iyo, buka. Buka, buka. Tutuik lu. Siap, buka, ah, buka dulu. Ah, buka dak? Eh, neh. Habis lah peluru den dia. Tak ado nampak dia. Alah, nak nampak dia dah. Salang dah lu ah. Alah, nah habis peluru den lah. Salang dah lu ah. Eh, alah, nah habis peluru den lah. Boleh aja peluru Uchiha tadi di depak. Mak Ian lah. Hah? Mak Ian nak lah. Ian? Ya. Ian sia? Awak cari siko lah. Nak kandang ayam mano siko. Nga Ian ni dulu, maliang Ian ni. Eh, ndak awak tembak. Latihan tembak, pi. Hah? Pi salang nang ko deh. Ciek peluru ya. Boleh salah. Wah, tu banyak itik tu ah, dok. Hah? Aku lari je kah? Tembak sado. Hah? Tembak sado itik, ndak apa tu. Ah, nak tembak dah. Tiak. Tu kanai cak lah nama. Buat dah nah. Pandang nama tu. Muko urang agak ah. Tambah urang lah. Pak lah, pilihan-pilihan urang liko, Pak lah. Pak lah. Ya. Pak lah. Wah, kok sawah ni ilang? Hah? Sawah ilang baa? Duh, nan kanai dia, wah. Yo, pinyo nyo uruik baliak apo ni nah, baliak padi ni nah. Nyuruik liak po liak di, nyuruik liak po liak di leh. Yo, nan pandai tembak ni. Ni liak po tembak ah. Jawi, jawi weh sapu se tembak lah. Nak gadang apo nampak jaleh, jaleh nampak tu. Oi, manga tu? Oi. Eh, eh. Anang tembak, eh. Eh. Manga? Ah? Manga tu? Nembak. Cukuik lah senapang tu. Abayo karajo ang mah. Sia nan magiah? Ko badia senapang ndak bayo. Iyo, ko senapang peluru si bayo ko mah. Jan nan iko lalai. Ucih peluru ndak bayo. Iyo, ucih itu pelurunyo tu. Den tahu lah den nyo. Jadi ko pakai sia magiah? Dah ambiak padang dah, Dok. Ha. Woi. Padang dah lu. Kamari. Lah. Ah. Ka tampek Pak Wali, wak, ndak kayu modeko dia. Capek. Manga tampek Pak Wali? Ka tampek Pak Wali, wak, deh. Tanyo ka Pak Wali, ba sia nan magiah ko, ah. Pak Wali dah. Yo. Lah, tampek Pak Wali, wak. Ah, yo. Bah. Apo, Pak? Baru bunyi bantuak caciang babi tu. Eh, awak kan apo tadi? Godok kan pakai sanjato. Iyo, tu lah jaleh tu. Apak nan magiah mah. Iyo, tu kan tu, awak kan ka pai Padang tadi lah. Ka pai Padang. Iyo, ka pai nyapu sarok ka Padang. Iyo. Ha. Ha, nampak Godok tu kan? Iyo. Iyo, main sanjato tu lah. Sanjato Apak ni tadi. Iyo, iyo. Iyo. Ha, tu? Tu, awak dia muta inyo lu, muta-muta inyo tadi lu. Manga cak awak kan? Iyo, iyo. Apo caknyo, manembak, latihan nembak caknyo. Tu ka awak cak awak tadi kan? Itu sih nan laporan ka Apak. Indak, jadi tu apo kan? Nampak di warga, Pak. Ha. Latihan nembak, Godok nembak itik urang, Pak. Itik urang? Itik urang, Pak. Lewat kecek dari Pak Jando, cak awak mah. Iyo, iyo. Eh, bialah Pak Wali ndak ado, Pak, cek. Tu cek ka awak di, tu tangkok di warga di. Wak, cek. Tangkok warga? Yo. Hei, Godok, baru tadi apak kecek. Jan salah guno. Yo, lewat kecek tadi nampak. Jan dok, cak awak mah. Eh, bialah, cek. Oh, tu kan jatuah dengah, cek. Eh, lah iko sanjato untuak perlindungan nagari. Yo, itulah. Apo nembak itiak deh? Ayam tembak ge? Yo. Ah, lah bodoh-bodoh, ah, lah bodoh. Bodoh-bodoh, ah, lah bodoh. Kini ma nyo dak kamari, yo? Yo, dek tangkok warga, Pak, kabur sajo tadi, Pak. Tangkok, Pak, tadi, Pak. Yalah, tunggu situ lah. Ah, lah batua iko bodoh. Pak, akang, Pak. Ya, belah. Hei, Godok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuak, Pak. Hansip Pak Wali ko, eh? Iyo. Hansip Pak Wali. Baa, Godok. Yalah, antah ni, ya. Rio, ambiak kursi. Pak. Kanyang, Pak. Kanyang, Pak, jadi batua ko. Tadi bagi senapang baru. Baa, Pak? Baa kok iko hansip bagiah sanapang tu? Lai tahu apak ndak? Iko sanapang ko bahayo, Pak. Ndak sambarang diagiah. Untuang lah itiak nan nyo tembak. Kok nan lain tadi nyo tembak, kanai urang. Baa dek apak tu? Iko tantara punyo jo TNI punyo. Lai nampak dek apak? Iko lah sasuai prosedur, Pak. Hah? Prosedur apo? Iko apak bisa dinaikan kasus apak samo apak? Hah? Ndak usah, Pak. Iyo, bisa dinaikan. Dilapor ka camat, ka polisi. Namo apak manjawek? Ko tangguang jawek apak. Aku bali rokok saketek, Pak. Ah, ya, ndak usah. Apo ko, Pak? Indak. Ambo ko tokoh nagari, Pak. Nampak dek apak peci ambo? Tokoh nagari ko. Ko lah gadang. Pak, Pak, buliah rokok saketek. Bisuak ndak ka buat. Ndak. Ambo ndak ka manarimo itu, Pak. Ambo ndak ka manarimo. Ndak, tadi itiknyo maliang tali tadi tu, tu kok ditembak tadi, nah. Ah, itik maliang tali tadi, Pak. Itu ndak alasan doh, Pak. Itu ndak alasan. Lai nampak dek apak tu. Ndak alasan itu doh. Jadi kalau maliang tali, tali sia nan maliang itik? Tali siapo? Tali Piroh. Piroh tu jaleh adiak den. Iyo nyo tu yo. Sanak di mamaknyo. Kamanakan di mamaknyo tu. Berarti kalau awak tolong tali sanak adiak di kakaknyo. Iyo. Lai tahu ah. Nyo sia namonyo ko, Pak? Namo aslinyo Ibas. Iyo. Ibas. Ah, mangarati Ibas nah. Bisuak jan sambarang tembak jo Ibas lai lah. Lai jaleh. Bisuak dia jan ulang yo. Dah, dah, dah. Pulang awak lai lah. Ba? Hah? Beko yo, kamera mah, deh. Alun capek. Gilo, yo. Oh, gilo. Ni amplop. Ya, khusus untuk Sarok, bisuak perluasan apak tambah mungkin ka Padang. Yang daerah Padang mungkin ado Rio saketek. Apak agiah sanjato. Sanjato apo? Senapang. Senapang ko apo? Ado, Pak, senapang, Pak. Ah, ko nan senapang. Nah. Ko. Ko keren namo, Pak. Ah, tu caro. Nah. Oh, iyo, jangan. Oke. Nah, jadi lah saatnyo, Pak. Ko lah ado peluru apo lah? Uci. Peluru lah. Uci lah ado lah. Uci ko. Uci ko peluru, kacang-kacang. Oh, kacang-kacang. Ko lah ado tu yo. Ko lah ado peluru lah. Uci. Yo. Uci lah ado lah. Uci ko apo? Uci ko kacang-kacang tu lah. Ah. Oh, peluru, peluru kacang-kacang. Ah, peluru kendali. Samo jo mariam. Mariam, basoka. Iyo. Peluru kendali. Ciek nagari itu. Iyo. Ancua. Weh. Ah, mantap tu. Jadi Godok ndak susah. Kawat deh. Hah? Kawat deh. Kawat. Baliak ka kawat. Gawat, eh. Itu ancua ni. Weh, kawat deh. Kawat. Kalau ndak tutup? Ndak mompa nyo ka dalam. Aduh, jangan. Ini mak cak tu. Ah, iya. Lapeh pacik ko. Ah, lapeh pacik. Ndak biaso gerem ko tembak nak tu tutup, Pak. Ndak tahu, eh. Ah, ko gerem yang modernnyo. Hah? Ko gerem yang modernnyo, tapi umuanyo lah lamo. Nah. Tapi umuanyo lah lamo ko. Ko di tahun, tahun tuo lah. Tahun 1223. Oh, iyo. Cut Nyak Parati, Engku Tongkang Jaminah, Lisak Janire, suku Catipah. Siap, Pak. Di ka Padang tadi juo tu, Pak. Manyapu, Pak. Batanyo lek dia. Lamo kana. Padang jauah. Gadang. Nah, Dok, ado maliang, Dok. Maliang lah. Hah? Hah? Oh. Tengok bunga baju dia. Nak respon. Tak nampak dia. Hah? Oh, apa? Yo, ndak iko ko dicaliak dah. Kuah. Kuah. Ah, lihat. Dua. Aduh, kanai cak lah dah mah. Itik tembak dah ndak sawah. Ni uruik baliak apo ni nah, barang nembak dah.